To nie przypadek, nie zdarzenie. Ja znowu śmieję się. Idę prosto pewnym krokiem, gdzie znikło to, co złe. A czas tak szybko płynie, więc doceń to, co w życiu masz. Bo nie ma nic lepszego niż twoja uśmiechnięta twarz. Nawet kiedy pada deszcz, nawet kiedy ciemno jest, w sercu noszę słońce, myśli mam gorące. Dziś każda chwila najlepsza jest. Po co dalej w miejscu stać, gdy przed nami cały świat? Biegnij w stronę nieba, więcej nic nie trzeba. Każda chwila najlepsza jest. To nie smutek i zmartwienie, utoną gorzkie łzy. Trochę wiary, życie zmieni.